Penonton. ABG. Aku bos gembel. Eh, penonton. ABG. Anak buah gembel. Eh, Apa, Bang? Lu juga kan lu ABG. kasih tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa RCTI yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya dalam setiap pekerjaan apapun, bahkan di setiap ibadah apapun mesti ada rukunnya. Ternyata rukun yang paling pertama kali dalam ibadah apapun adalah niat. Sesungguhnya apa sih hebatnya niat dan apa hakikat niat? Kalau melihat dalam satu hadis qudsi yang sangat indah, Rasulullah bersabda dengan mengatakan, peliharalah niat kalian. Sesungguhnya niat ini akan berubah menjadi perbuatan. Dan peliharalah perbuatan kalian. Sesungguhnya perbuatan ini akan berubah menjadi kebiasaan. Dan peliharalah kebiasaan kalian, sesungguhnya dengan kebiasaan ini akan membentuk menjadi kepribadian. Dan peliharalah kepribadian itu, karena dengan pribadi itu menentukan jalan hidup Anda. Insya Allah kita akan menjadikan kepribadian yang mukminin mukminat sejati dengan niat yang baik. Insya Allah ada manfaatnya apa disampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ben, Pepi. Kau tahu ini baju apa, Ben? Tahu? Baju apa, Ben? Baju monyet. Ben. Ya. Muka gue emang kayak monyet. Ini bajunya, baju. Gue nanya baju, bukan muka. Dracula. Oh. Kenapa kita pakai baju seperti ini? Lu pakai baju apa ini? Gue adalah setan juga. Setan apa? Bernstein. Halo. Eh, ini setan Inggris, Nora. Ngomong Inggris. Bacanya apa, Pak? Lu dari dulu goblok bener ya? Setan Frankenstein. Nah. Frankenstein. Ntar dulu, lu Frankenstein kayak sales begini. Gue lagi bilang pasti pakein, lu mah ketumpahan kopi. Setan Frankenstein. Kenapa kita baju seperti ini, Ben? Nggak tahu, lu tanya sama wardrobe. Ceritanya. Oh gini. Ceritanya. Karena kita ini kan udah berapa kali mencoba untuk masuk atau menggelondong ke rumah orang nggak pernah berhasil. Menggelondong? Mau ngambil barang-barang orang. Jadi ceritanya kita kan nyamar nih. Nah. Untuk nakut-nakutin orang. Betul. Karena kita nyamar sebelumnya tidak berhasil. Betul. Tahu kenapa sebabnya? Karena? Lu salah nyamar. Loh. Maksudnya salah nyamar gimana? Eh penonton. Ceritanya dia mau nakut-nakutin orang ya. Pas datang set. Serem nggak Pep? Serem gimana dia nyamar jadi banci. Gua bete. Pepi. Lu denger. Masa gue nggak begitu. Pepi ini dong gue gerak. Lu lihat dong codet nih. Lu lihat nih karena apa? Oh, karena apa? Kena razia. Lu nggak tahu sih. Orang kalau dikatain banci nolak, kita ini kelihatan malah seneng. Waduh. Oh, kita harus nakut-nakutin biar berhasil. Oke. Ngumpet dulu, ngumpet. Lu di mana, Pep? Hah? Lu di mana ngumpet? Di hidung lu, di hidung lu. Di balik sofa. दिखाए। Kenapa jadi kayak Donald bebek pilek? Ngomong aja. Bang Narji. Rina! तुमने न जाने सपने दिखाए। Abang, Bang, Rina! Kesini! Iya. Penonton! Ceritanya India, larinya pelan. Aduh. Kayak ada suara-suara ya. Heeh. Rina. Suaranya itu yang menggoda seorang pria dong. Oh gitu. Kalau aku panggil dengan rebut, Rina. Ih, bau kentut ah. Ah, bau kentut ah. Bau kentut ah. Pepi yang kentut duluan, sumpah. Jorok lo, jorok, jorok. Sumpah lo. Jorok banget nih, Pepi. Sumpah Narji, Pepi, Pepi. Lu udah buat. Ntar lo. Tapi kentut gua nggak sebau itu, dia mah bau banget nih, Pepi. Jorok lo, terus lagi. Udah, ngumpet lagi, ngumpet lagi. Dada aja. Nggak, Bang. Hah? Ini bukan masalah baunya, Bang. Masalahnya apa? Kentutnya dia perih di mata. Balik lagi ke benang merah. Ayam. Ah, Narji. Lu kan belum lihat gue. Oh, belum ya? Emang nggak kelihatan. Enggak Emang nggak kelihatan. Lu nggak kelihatan. Kan gua nakut-nakutin lu ceritanya. Kenapa lu yang takut? Ya lu ngasih begituan. Udah balik ke cerita. Rina, Iya, Bang. sebenarnya aku kecewa. Kenapa kamu ngajak pacaran aku di rumah kosong? Gini loh, ini suaranya kenceng banget sih. Ntar nunggu aja tuh. Ini Bang, iya. aku ngajakin Abang pacaran di tempat kosong karena kalau aku ngajakin Tahu nggak bocah? Kamu berisik banget sih. Lu. Pepi ini benang merah. Ini benang merah belum kelar lu, Pep. Iya. Maaf Rin, maaf Rin. Maaf, maaf, maaf ya. Terusin, terusin. Lu kayak takut ya kalau gue takutin ya. Nggak, ntar dulu. Takut ya? Dia goyang kenapa ya? Ih, ada yang goyang sendiri. Ini. Ih, aku Kok goyang takut. sendiri? Aku Kok goyang sendiri sih? Rina, ini sih beneran nih. Kok Ini goyang beneran sendiri? nih. Ih, beneran nih. Ini kenapa goyang Ih, sendiri? beneran nih. Ini sih beneran nih. Bang Boy, bener nih Bang Boy. Apa sih kok goyang sendiri? Udah. Oke. Goyang lagi loh. Stop. Kalau emang lu setan, lu harus takut sama abangnya setan. Diam. Ada. Ada orang kurang ajar. Udah, kita ngobrol lagi. Rin. Iya. Rina. Gue Benang merah, benang merah, benang merah. Benang merah masuk lagi. Gue takutnya Rin, kita Kenapa? pacaran di rumah kosong, lama-lama perasaan kita kosong. Ah, enggak Bang, kalau aku ngajakin Abang pacaran di mall, nanti Abang nggak kelihatan jeleknya. Makanya nyari pacaran di tempat kosong biar Abang kelihatan ganteng. Oh gitu ya. Aduh. Nyolek, nyolek dong. Oh, mulai nakut-nakutin ya? Iya. Aduh Abang, ah jangan solek-solek. Enggak, mana mungkin tangan abang nggak nyampe. Abang tadi colek-colek. Enggak. Aduh, Abang. Ini kamu yang nyolek duluan. Abang mah. Kamu yang nyolek aku. Ah, abang nyolek-nyolek ah. Ah. Bahaya, bahaya. Apa? Ada set, Set. Set. kitchen set. Abang. Salah. Abang. Ih, ada setan. Ah, aku takut ah. Ah, Ah. Ruben. Hei, Kita berhasil nakut-nakutin. Dia. Padahal tadi lakinya taringnya lebih panjang bagi gua. Nah, dia salah sangka. Itu ada barang-barangnya, Ben. Ambil, Ben. Wah, lumayan. Ini ngapain ini mah? Ini najis. Buset. Ada orang. Ngumpet, ngumpet. Ini Pak. Ini ukuran rumahnya. Ini rumahnya yang mana yang mau jual nih? Ini Pak. Ini Ya. ukuran rumahnya 10 kali 10, tanahnya 3 kali 3. Yang mau jual rumahnya mana? Apaan? Yang mau jual rumahnya. Karena saya bilang ini tadi mau dijual. Jauh dari sini. Ini dia yang mau dijual. Gede, ekor rumahnya gede. Jadi bukan ini. Ini yang mau dijual. Bapak membeli rumah apa nyeksa saya sih? Ini dia. Rumahnya 10 kali 10. Tanahnya 3 kali 3. Luas tanahnya, 10 kali 10, 3 kali 3. Rumahnya. Tanahnya. Kalau tanahnya, Bangun beres, lu nyaksa gua lo. Ini boleh juga ini. Kali ini boleh juga. Harganya 5 juta. Hah? 5 juta. Harganya berapa? 5. Yang dia nyuruhnya. Mata lo. 5 juta. Ini orang bener-bener amat marahnya ya. 5 Pak. Kalau menawar bahasa 4,5, tinggal komisinya saya belum. Suratnya? Ada komplit Pak. Girik. Sertifikat. Girik. Sertifikat. Gue nyari sertifikat. Oh, wah. Boleh. Nih kalau mau Bapak mau lihat, itunya lemarinya model sekarang ada Pak, bagus modelnya. Pak. Pak. Kira-kira ada kurang nggak? Ah? Ada kurang nggak? Bisa ku. Pak, Pak, jangan jadi beli rumah ini deh, Pak. Hah? Jangan jadi beli rumah ini, Pak. Boleh juga harganya. Setannya dah. Ada setan. Setan dalam lemari. Hah? Setan dalam lemari. Jangan dimakan, makan udah lama itu. Setan dimakan. Bersih-bersihin ya semua itu. Iya, Pak. Pengen sebentar, Pak. Hah? Iya, buset parah apa sih lo? Pak, saya mau bersihin, Pak. Tenang, Pak. Mbak ini agak kaget dikitnya, Pak. Le. Ya, Pak. Mali. Ya. Le. Sebentar. Ada apa, Pak? Kemana tuh bocah? Pak, Pak. Pak, setan bau bangkis, Pak. Hah? Ada apa? Ada apa? Bapak di sini, Pak ya. Saya nggak nahan Lu mau rasanya, kemana? Pak. Ada urusan. Pada main apa nih? Malah ditanya. Hah? Pada mainnya di rumah ini, rumah ono kek. Saya nakut. Ayam, Beb. Ngapain sih ini anak berdua kayaknya ribet banget. Sono lah, ngapain sih? Jadi apa ini pada nih? Main pada mainnya dulu. Saya adalah hantu. Tukang apa? Hantu. Oh, tukang dagang keliling. Setan! Kabur! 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 Hah? Aneh. Kok lu pada lari temennya? Pak, harusnya Bapak juga lari kan, kita juga setan. Gua ngapa nih? Harusnya ngapa? Saya setan. Gua mah kagak takut sih gua mah. Takut dong, Pak. Enggak. Drek, Drek. Iya, iya. Ali dan Bolot hobinya jualan. Ali dan Bolot main jual-jualan. Bulan puasa kau dagang es cepet jadi duitnya. Es manis, es buah. Asin. Siapa yang brengsek ya? Es manis, es buah. Tahu asin. Bang, kalau berantem kemari bang. Bulan puasa bikin emosi aja. Kalau rasanya asin, cobain. Es buah, es manis. Oh, asin. Lot, kita sama-sama dagang, jangan menghina dagangan orang. Masa es gua manis gua kata asin? Lo ngomong sama gua? Sama keranjang lo. Mengapa? Lu teriak, pentau, teriak. Teriak. Setan bener dah. Es manis, kira-kira udah dapet duit berapa duit sekarang lu dagang? Hah? Dagang dapet berapa duit udah? Rame pasaran, dagang. Dagang, rame dagang. Keluar sore tuh gua. Dagang lu laku bakal gelut. Ah! Teriak, teriak. Adegan mana aja nyeksa gua. Ampun dah. Gua jam 4 baru mulai keluar. Kagak nanyain. Yang gua tanya selama bulan puasa laku juga dong tahu. Begitu keluar jam 4 langsung aja gua keliling dah. Gua ngetem, ini baru gua biasa ke pangkalan dah. Berantemnya Lot, berantem. Kita ngomong kemana nyautnya kemana? Iya kalau kita pikir ya, Le. Mikirin mata lu. Lu mah kagak mau teriak sih. Es manis. Ya asin. Ini rasanya pedagang main bunuh-bunuhan. Pantes gua selalu teriak asin dia orangnya. Hah? Lu makan tahu? Hah? Coba miring bang. Kok sama ya bang ya? Bang nih jualan apa bang? Hah? Jual apa nih? Jualan pala. Jualan es lah. Es campur ya bang? Ya. Campur apa bang? Makan apa? Es. Es. Es campur. Dari pagi dia belum jual pisan tuh. Bang, bang. Lu gak laku? Nggak Jangan laku. makan tahu. Tahu Kagak laku. Melon intinya pada busuk. Saya bilangin aja, ini bulan puasa jangan makan tahu. Oh iya. Tahunya kebanyakan telat. Udah 3 hari baru dijual. Oh gitu. Iya. Abang jual apa nih bang? Es, buset. Budak dua-duanya kalau gitu nih. Sama dia ngomongnya biar kuat. Budek ya? Lu yang rapet gua lu katain. Bikin es ya, bikin es ya. Abang jualan apa bang? Orang atau es buah lah. Bentar, bang, bentar, bang. Ntar dulu bang, ini buahnya berkualitas nggak bang? Ya, jangan ditanya buang buah saya yang amat. Pakai mangkok, pakai. Bang, bang, dan bekas gigi saya nyeblok. Emang kan cocok. Jangankan abang, saya yang lihat ngeri bang nih. Ih, gigi begitu nyebloknya bang. Bang, Hah? jualan apa nih bang? Kenapa bang? Kalau gua matiin sekarang dihukum nggak lo? Orang kata jualan es, Iya, ini buahnya buah apa aja bang? campur-campur ada kelapa, ada alpukat. Ini buah apa nih bang? Ya, kalau di sini mah melon. Oh, bagus nggak bang buahnya bang? Lot, urusin apa lot, urusin lot. Ini buah apa nih bang? Timun. Busuk nih buahnya nih. Udah busuk itu, jualin. Emang seharusnya udah dibuang. Tahu. Lu kagak biayain temen bisa sih lot. Harusnya mah. Wah, abang nih. Ini pasti sirup udah basi, bang. Orang dingin gitu esnya gimana, bang? Mengapa? Esnya dingin, basi. Sirup. Iya, Sirupnya basi. iya. Buang. Di mana-mana kok yang nama sirup dingin. Aduh. Udah. Jualannya nggak ada yang bener. Gua kabur aja dah. Belanja kagak segala dagang gua dibantingin. Dasar kepala botak. Berikan aku diskon yang gede, karena aku calon pembeli. Yang lain belum tentu membeli. Jadi kasihlah diskon. Duduknya. Ah, kenapa kemana sih ya? Ada nih orang gila semua nih sini. Lu biar sopan dong. Ini meja dagangan jadi dudukin. Ya nggak ada orangnya gue dudukin. Boleh, Aku boleh. duduk sini nih. Hah? Duduk situ tuh. Kan gue udah tahu penyakit, ngapain gue duduk situ? Kagak nih maksudnya nih, Mak. Meja dagangan nggak bayar dudukin. Ya gue duduk di sini. Nanti ada orang situ aja tuh. Ini juga nggak apa-apa, udah lain ini nggak kuat sekarang mah kuat. Bang. Duduk, bang. Nih, dagang apa nih? Dia tahu. Buset. Tahu dikepel. Lu Bang. Apa sih? Dagang yang Orang-orang sopan dagang, apa sih? Orang dagang di mana-mana ya. Ini piring tahunya pakai tangan ditaruh. Ini mak tahunya dikeremek. Sama juga lo. Lo tuh nyontoin yang enak. Iya, saya nyontoin dia, Bang, nyontoin dia. Iya nyontoin masa begitu pakai digini-giniin. Payah juga lo. Ya berarti tiga-tiganya Gue jadi ikut gue jadinya. Ya, lu bukan ngelayanin tamu sih lu Oh, mah. dia agak minta. Gua ginian doyan, Bang. Hah? Beginian. Beginian, beginian doyan. Iya. Ya Allah. Leh. Apa? Bilangin ame tukang dagang itu. Kenapa? Emang termasuk ini dagangannya? Ya temen sekampung. Ya temen sih temen, buah raup begitu. Bilangin, gua manusia bukan pengki gitu. Buset. Abang boleh cobain mana? Kagak. Ngapain gua cobain? Nggak usah bayar. Aku juga tahu siapa mau bayar. Tuh, tambahin lagi bang. Cocok sama gini-ginian. Gua kesel gue. Saya juga. Belanjanya abang mak udah nggak seberapa adil. Dengerin dulu. Orang kalau belanja minta dulu. Gue bikinin es baru. Ini mah kagak. Sendirian juga diraung aja. Buset, dagangan gimana begitu? Minta apa sih dia maunya? Ya, minta apa? Siapa yang mau beli? Tendang orang gila gitu. Nah, ini dia. Papa. Orang gua nyari-nyari kemana? Gua mah bukan mau belanja apa-apa, nyari anak gua nih. Ih, tadi kakak jalannya jauh-jauh, aku diajak muter-muter, Pak. Jangan terima lot. Ini apanya nih? Apaan? Anak gue. Yang ini? Anak gue. Apanya? Anak gue. Lu bikin kesel gue, anak gue nih. Udah ada bang, jangan Ini marah, dua Bang. biji. Anak gue. Udah, Bang. Udah. Apa sih pada ribut? Udah. Ngapa pada ribut di sini sih? Ya. Gue kesel sama lu. Malah bisa. Iya. Ih, tadi aku tuh jalan-jalan sama Ya. Dede muter-muter taman. Ya, terus? Iya, sama kakak ya, Kak? Iya. Iya. Tapi sekarang aku lagi capek pengen duduk gimana ya, Papa? Hah? Nih, duduk Lagi sini. capek pengen Bang, Bang. duduk. Ah, kecil. Yang itu apa? Anak gue. Ini? Ini kerokan, nih kerokan. Iya, anak gue. Nih. Nih dengerin. Ya Allah. Tadi gue kasih tahu. Tadi kan pada saat latihan kita bilang jangan duduk di situ, ya kan? Lu lupa. Nih kalau mau duduk, bilang dulu sama bapak. Bagi es aja. Hah? Bagi es. Jangan makan es ini, ntar celeng lo, jangan. Pak, kakak mau tahu, katanya mau makan tahu. Jangan makan tahu. Katanya kakak mau makan tahu. Itu kan ada tahu gejrot. Tuh tahu tuh. Enaknya. Wah, bukan Oh, enak enak. banget. Ayo, 2 hari keder lo makan gitu. Ya Allah. Ayo makan. 1, 2, 3. Ya. Ya. Waktunya New Star bagi-bagi rezeki. Kalau berjalan memakai kaki, kalau melukis namanya seni. Siapa yang mau dapat rezeki, buruan dong. Ayam ke sini. Oke. Bentar dulu, Ben. Kenapa? Bukan tembak-tembak bola. Ada hadiah 2 juta ayam, ya, ayam. Ada hadiah Rp2.500.000 ya. Persembahan dari RCTI. coba? Lu tau nggak? Lu suruh Nyusep. gitu. Nyusep. Lah, lu tau. New Star RCTI. Ayo. Sekarang. Halo? RCTI. Gitu. Lot, bukan halo. New Star RCTI. Gitu. Coba. New Star RCTI. Dari siapa ya? Ya. Angkat teleponnya. Halo. Halo, Belum giliran. Dia ngomong. Tuh kayak dia tuh. Mabok tahu, mabok tahu. Siap? Dari siapa ini? Rahmat Haryadi di Depok. Di Depok. Oh, Depok. Oke baik, Pak Rahmat, dengar pertanyaannya ya Ruben, Pak. Ruben. Iya Pak. Mau pantun dulu, Ben. Boleh Pak. Si Cici beli pasar, si Cici beli roti di pasar Kemiri. Nah, Terus. Rotinya dikasih selai Hah? stroberi. Iya, kebagian gue dong. Paling enak nonton Mister di RCTI. Ah. Ada Ruben ditemani sama Kurcati. Ah, hebat ya. Oke. Anyap. Apa? Itu namanya tahu gejrot cap bolot. Pak, Ya, dengar pertanyaannya ya Pak. iya Ruben. Ini Rp2.500.000 nih kalau bener nih. Siapakah nama tokoh utama pria dalam sinetron Ketika Cinta Datang? Belum. Satu-satu. Ya. Siapakah nama tokoh utama pria dalam sinetron Ketika Cinta Bertasbih? A. Azam. B. Alam. C. Alak Azam. D. Gak ada. D. Gak ada. Ada. A. Ala kecaplak. A, yang A Ruben. Siapa Pak? Yang A aja. Saya tanya dulu. Bener gak nih? Udah jangan bawa dia pusing kitanya. Ini bener gak? Bener gak? Pak, coba A apa B, Pak? Yang A. Kalau B salah. Iya. Bener? A apa B, Pak? Yang A. Ah, Ajam, A. berarti salah kalau B mah. Iya, dia jawab Bener Pak? Rp2.500.000. Ya, hadiah persembahan dari RCTI. Baik, untuk anda yang ada di rumah juga kalau mau dapat sepeda motor caranya gampang. Ayam nusruk. Caranya gampang sekali. Ini penonton rese nih. SMS ayam nusruk. Caranya ketik ya, kirimkan SMS-nya ketik NS ya, lalu kirimkan ke Tuh, nih, tuh. ke 9388 ya. Baiklah, kita akan kembali tetap di New Star RCTI. Ya, Ben. Ini kalau misalnya radio nih, kita mesti susah banget nih ini reparasi kayak begini. Makanya kalau kita lagi beli alat-alat, langsung minta dipakein aja dah. Masa kita punya radio tapi kita minta dipakein juga? Lu mah payah, Ben. Ini bukan buat siaran. Buat apaan? Buat wudhu. Oh, lu baru lu. Ay. Ben. Hah? Radio kita paling canggih lo. Kenapa bang? Tuh, ini aja lu pakai tank top. Laptop! Itu laptop, Ji! Itu laptop! Oh iya, sorry ya kalau Lu lihat. kalau tank top yang lu pakai. Ya, Ben, itu cewek! Beda. Ah, kemarin di kamar mandi lu pakai tank top gue lihat. Kalau radio lain kan kalau nyanyi kan kontesnya mereka kecil-kecil. Cuma radio kita, New Star Radio, bagus. Oh, mana? Noh, lu lihat. Lu bayangin nggak tangan penyanyi segede-gede apa itu? Lu nyanyi kayak begini. Gue nggak kebayang loh. Kalau yang nyanyi kayak model si Hendrik. Dia ngeliat begini mah dipanggil abang ini mah. Ben. Hah? Sebelum lu kerja di radio sini, lu kerja di mana, Ben? Salon. Penonton! Akhirnya Ruben jujur juga. Namanya Salon Radio FM, Nora. Ben, Oke, Ben. Kita siaran ini Lu kalau siaran ini kan radio kita radio gaul buat anak muda. Lu siaran gimana, Ben? Oh, tangannya gue gaul. Boleh dah gue siaran, lu tangan. Oh. Oke, kaulah muda. Kembali lagi bersama saya Ruben di sini. Untuk semua pendengar. Napas gue sesek, Ji. Napas gue sesek. Nggak gitu, Ruben. Kenapa gue mau siaran di radio ini? Kenapa? Karena gue nggak betah, gue mau pulang, gue tetap mau di bangku ini ngapain? Semuanya ada. Gue mau mandi, tinggal ada di sini. Lihat nggak? Iya, Ben, bener, Ben. Mau make up tinggal di situ. Semuanya ada di radio ini. Iya, Ayo cuma kita siaran yang beneran deh. lengkap. Semuanya lengkap, cuman Iya. otak lu aja nggak lengkap. Pak Bolot, Pak, kita mau siaran. Kita mau siaran. Kita mau siaran. Pung-pung lagi belum mulain. ini kita mau siaran radio. Mau siaran radio. Ini kita udah mau mulai bersih-bersih semuanya sebelum kita datang. Siaran jam berapa sih nih mulainya? Sekarang. Ini lagi siaran, ini lagi musik, lagi mulai. Masih 10 menit lagi kali ya? Lagi musik! Ini lagi musik, kalian lu ngasih tahu. Pak Bolot, come here, come here. Come here. Come here, come here. You dengar suara I? Saya mau siaran berdua Ruben. Sekarang Pak Bolot di luar. Oh iya, silakan tunggu. Ben, lu yang ngerti kali, Ben. Ben, ini keluar, keluar. Udah, dah, terus. Ayo kita siaran. Ah, pergi lagi dah. Baiklah. Okay, good morning everybody. I want to start again. Everybody want to start. You want to start? Hey. You want who will start? Nggak ada, yang ini nggak ada juga ini. Everybody Nah, ini aja, ya, ya. What the chicken not? Pak Bolot, ini kita lagi siaran langsung. Iya, tenang aja. Lagi dibikinin. Ini lagi siaran. Kopinya manis, pahit. Kopinya manis pahit, kuping lu pahit. Udah nih. Pak Bolot pegangin mic, kita mau siaran. Oh, Pegangin mic, kita mau siaran. Masing-masing kerjaannya. Udah deh, Ben, siaran lagi, Ben. Lagu habis. Nah, masuk. Oke, anak-anak gaul Jakarta dan sejabodetabek kita akan mendengarkan lagu. Salam-salam buat Cing Tati. Betul. Tolong ini. Ayam betul. Maaf. Ben. Ya. Tolong dong, siaran-siaran tuh pakai bahasa gaul dikit dong. Untuk kamu semua sekarang kita akan kedatangan bintang tamu untuk Kita bakal wawancara, Ben. nggak dapat apa ya. Oke. Kita panggilkan langsung ini dia, Rina. Hei. Goyang dombrek, goyang dombrek, goyang dombrek. Selamat pagi. Ben. Ini Mbak Rina ya. Ah iya, Iya. Gue tuh ya datang sini ini kan radio gaul gitu. Ya, ini Buat radio dokumentasi gaul. Mbak, sambil Oh, iya, foto-foto boleh. sambil ngobrol ya. Boleh. Iya. Tapi kita Mbak, Foto. ya. Tuh, suaranya enak kan? Coba. Geser dikit Mas, geser dikit. Kamu asisten, sini, Oke. sini. Cinta ini. Kamu tolong simpen ininya ya. Oke. Tolong simpen, jangan di sini dong, simpennya di sana. Kamu bawa apa itu? Lemparin aja. Waduh. Wah, nyari gara-gara nih. Kena gue. Lu kena gue rejeng. Asisten sini, kamu tidak boleh kayak gitu. Kamu nggak boleh Panggil, sopan kayak gitu. setan, panggil. Ayo. Nggak boleh kayak gitu. Mau dipoto dulu, Mbak, mau dipoto, Mbak. Sapa dulu mereka. Sapa dulu mereka. Oke. Kenapa? Kamu kenapa? Oke, ini ya. Foto lagi kayak set. Lantak kamu ya, kurang ajar kamu. Sekarang gini aja, sekarang kamu tolong bukain ini ya. Tolong bukain, buka, sekarang buka. Buka. Wes, mabok gue. Hei, Maaf, Mbak, Mbak. gak bisa. Minum dong, minum. Mbak, diminum. Minum. Pokoknya minum. Minum satu napas, Terus, harus habis. Terus. Minum, sambil foto, minum sambil. Cekrek. Ayo siram, ayo siram. Yang artisnya yang mana? Yang artisnya? Yang artisnya yang mana sih? Yang itu mirip Justin Bieber. Sini, sini. Justin apa Justin? Justin Bieber, muka lu kayak soang. So, Justin Bieber. Ya, saya mau tanya. Udah berapa lama jadi asisten artis yang terkenal ini? Terkenal saya. Sini. Tolong ya. Mbak, Tolong, Mbak Rina, Iya. ini asistennya ya? Iya, dia adalah asisten Iya, saya. waduh, pantesan Mbak Rina itu selalu fresh karena selalu dihibur oleh asisten-asistennya. Iya, pastinya ya. Coba kamu ajak, kalau diajak ngomong ngapain? Ngapain lo? Kalau diajak ngobrol. Nggak boleh gitu. Kalau diajak ngomong, jawab. Ayo. Bang, ngapain? Dia. Nggak ikutan lu, nggak ikutan lu. Tolong sekarang tolong. Ini radio saya. Kita butuh ketenangan. Konsentrasikan dalam pikiran Anda. Anda adalah seorang pria normal. Kamu adalah pria normal. Kamu adalah sebagai pria sejati. Oke. Yang tidak macam. Iya. Wah, pusing lihatnya pusing. Banci makin banyak. Biasanya kebiasaan artis Anda sebelum menyanyi apa yang dilakukan? Kerokan. Kerokan sih, jangan buka-buka. Dasar artis norak. Terus apalagi kebiasaan artisnya kalau sebelum datang ke lokasi syuting? Yang jujur jawab. Iya. Apa? Kamu sebel nggak punya majikan dia? Pak. Pak. Maaf ya, Mbak. Mas. Maaf ya, Mbak. Mas. Masa Mas rambutnya panjang? Kan mas-mas imut. Masa kamu dipanggil Mbak sih? Marahin. Weh, lu ngapain, Neng? Lu ngapain, Neng? Neng. Kamu tahu, dia itu penyiar senior di sini. Ngomong itu harus hormat, harus tunduk. Seperti gaya keraton. Ngomong yang baik-baik. Misi nyai. Misi nyai. Udah. Nggak tidur, nggak tidur, asal kumpul. Penonton. ABG. Aku bos gembel. Penonton. ABG. Anak buah gembel. Apa, Bang? Lu juga kan Lu kasih tahu dong, semuanya satu-satu. Apa bang? Weh, penonton. Neng. ABG. Apa? Anak banci gondrong. Aduh, mau ini. Aduh, mau itu. Penonton. Apa? Aku juga ABG. Apa? Atas Blok D. Kalau kurang jelas, kalau ABG katanya artis belum gede. Hidung lu gancet. Garing. Gua tahu lu ABG. Apa? Anak bogel gesrek. Nggak ngaruh. Gua mah ABG-nya keren. Gembel juga keren. Nongkrong siapa di mall. Gua nggak ngerti, gua ngerti terakhir kalimat lu doang, Bol. Oke, baiklah. Baiklah, meskipun gembel hidup kita harus bahagia. Oke? Ada ayunan kita boleh mainin. Coba kamu naik ayunan. Ayo coba. dong. Coba lu naik ayunan. Ah, dia mau naik Ayunannya apa? enak Duduk dong. Tuh, ayunan. Nah. Ya, ya, nah. Duduk, satu, dua, tiga. tiga. Ih, parah. Oke. Ingat ya aturan gembel. Ya. Yang pertama, sesama gembel tidak boleh saling meminta. Ya, Kak. Yang kedua, Kan, lu duluan kan? Gua udah bahaya sama dia. yang kedua, gembel tidak boleh korupsi. Karena korupsi itu lebih hina daripada gembel. Bang, korupsi dari mana? Kita juga dapatnya cepek, gopek, cepek. Oke. Kita dari Indonesia bisa syukur. Wah, apaan sih? Biar dapat gopek tapi kan beli dapat sama nggak dapat. Gua bingung, dia marah apa enggak sih tuh ngomongnya? Tahu. Gua bingung. Nadanya nggak ada yang beda. Lu ngomong kayak orang wudu. Oke, sekarang gini. Seandainya sekarang lagi musim hipnotis. Bahaya nih, contoh hipnotis. Gue juga bisa nih. Apa namanya? Contoh hipnotis gue bisa nih. Ngapain? Ngapain? Tatap mata saya. Tatap, tatap. Iya. Hati-hati kalau ada orang yang menepak seperti ini. Kemudian dia suruh menatap mata saya. Tatap. Nah, terus lu tetap ikutin. Nah, tatap orang yang di depannya ditabok deh. Nah. Enggak dong, enggak gitu dong. Nih. Tatap mata saya. Dalam hitungan ketiga, saya tertidur nyenyak. Sampai jatuh kenceng banget. Gue jatuh. Bukan. Tapi ini kita pokoknya jadi gembel harus benar-benar sportif dan kompak, ya enggak? Benar. Jadi gembel jangan saling tikung-tikungan. Benar. Ya. Pokoknya sekarang Yuk, gini. yuk. Gua makanya kerjanya di mana? Lu ngajak-ngajak gua. Kita jadi pengemis, ntar gua laporin sama bos Narji. Ya gua memang bahkan gua mau bagian STM, gua bagian mesin. Mesin apa? Mesin bubut. Ini bukan pabrik. Gembel. Bagian muntir. Gembel! Mobil. Gembel! Pak, kasihan Pak. Motor. Gembel, buset. Gembel motor. Pak Narji, ya. Sampainya kita kemana nih? Ini rumah Narji. Kantornya belah mana? Bukan kantor. Dia namanya kolong jembatan. PT-nya apa? Nasib gua bang Bang gua. Pak Bos. Alif? Ya. Kamu pernah janji sama saya katanya mau ngambil anak buah kamu di kampung buat jadi gembel baru. Mana Ada, saya bawa. Tolong bawa ke sini, saya pengen kenal. Lot, lot. Ya, gila, ngapain sih, Lot? Panggil-panggil ke sini saya pengen ngomong. Nih, lu dia dipanggil. Sekarang bosnya ini namanya Pak Narji. Namanya. Ini apanya? Bosnya, bos gembel. Namanya? Pak Narji. Bosnya? Genji, gem, gem. Coba, Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Nama siapa? Ya puasa juga sih. Ya.